Sabalis, ini ada ayam bugil goreng, ayam goreng bugil ya. Nah, ini tadi sebelumnya udah Bunda rebus ya, udah Bunda marinasi, Bunda rebus dengan bumbunya, dan ini dia sisanya. Nah, ayam bugil tanpa pakai tepung. Dan Bunda mau bikin sambal geprek kacang panjang. Ini dia kacang panjangnya, sudah Bunda cuci. Nah, sudah bersih kan? Sudah Bunda potong-potong, dan Bunda sudah siapkan cabenya ya. Ini cabenya cabai hijau, dan kacang panjangnya juga warnanya hijau. Kita coba, ini dia cabenya, ada 11 biji ya Sabalis. Nih 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, tambah bawang putihnya 1. Ini Bunda bikin sambal geprek kacang panjangnya, Bunda nggak pakai minyak ya Sabalis ya. Kita ulek-ulek, udah diulek-ulek nanti ayamnya digeprek-geprek. Nah, ini udah Bunda ulek ya kan, tinggal bawang putihnya kita geprek dikit-dikit aja. Bunda tidak terlalu lembut yang nguleknya, Bunda kurang pandai mengulek-ngulek ya. Nah, tahun ini Bunda ulek-ulek. Setelah itu Bunda masukkan kacang panjang yang sudah Bunda potong-potong tadi. Sudah bersih, sabar ya. Nah, ini sudah ada garamnya. Bunda nggak pakai penyedap rasa, cuma garam aja dan cabai juga bawang putih. Nah, ini sabar Bunda ulek-ulek ya kan. Setelah itu Bunda masukkan ayam yang sudah digorengnya ya, ayam bugilnya nih, ayam bugilnya Bunda geprek ke kacang panjang yang sudah diulek. Jadi Bunda ngulek kacang panjang, sekali lagi Bunda nggak pakai siram minyak, cuman cabenya tadi ayam paha ayamnya tadi waktu goreng Bunda diamkan dulu biar minyaknya meresap ke dalam ayam. Ini udah siap sahabat lilis ya. Setelah itu kita buat hidangan. Nah, ini dia buat hidangan, kita makan bareng. Nah, ini dia Bunda sepil ya. Ini dia, ini ada lalapnya kacang panjang. Nah, ini ayam yang Bunda ini, dan ini sambalnya yang tadi. Dan ini nasinya 1 piring. Ya. Dan itu ada bawang jahatnya ya. Itu bawang jahat Sabalis. Nah, ini dia. Sabalis, siapkan makanan kalian, yuk kita makan bareng. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalis, yuk kita makan bareng. Makan pagi, makan siang, makan malam. Sabalis, di sini dia. Nasi 1 piring penuh, dan ini lalapan kacang panjang, lalapan bawang judes, bawang galak, dan ini ayam yang Bunda goreng tadi, dan juga ini sambal geprek kacang panjang ya. Oke Sabalis, sebelumnya kita baca doa dulu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana, makin ada benar, amin. Bunda minum dulu. Alhamdulillah. Kita transfer kacang panjangnya ke sini. Juga bawangnya ini tadi sudah mudah digeprek-geprek ya Sabalis. Kita cubit. Oke Sabalis, kita mulai aja seperti biasa. Suapan pertama buat kalian. Endul. Terasa keras bawang putihnya, pedas cabenya.
Pedas apa lilis? Cabai hijau ternyata menggigit juga. Ditambah bawang ini. Bawang judes. Oh.
Oke sahabat Lilis, terima kasih yang sudah menonton video Bunda dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Klik notifikasinya. Bunda doakan semoga kalian semua dalam keadaan sehat, dimudahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.